Иаатыз афорум Аахыҵ Кавказтәи ажәларқәа жәытәнатә аахыс ирымаз акзаара мырӡра хықәкы хаданы иамоуп. Ажәларқәа геополитикала, культурала, информациала ршаразы иҟоу аҽазышәарақәа ирҿагыланы ақәԥаразы еиҳа ихадоу амеханизмқәа ирылацәажәеит. Имаҷу ажәларқәа рыхьчараҟны Урыстәылатәи Афедерациа алшарақәа рацәоуп. Афорум аҿы дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иазгәеиҭеит Аԥсны ихьыԥшым ҳәынҭқаррак аҳасабала аҿиараҿы Урыстәыла ихадоу аҭыԥ шааннакыло атәы. Мы отдаём себе отчёт, что вопросы широкого признания независимости Абхазии находятся в прямой зависимости от отношения к России стран Запада, поскольку Абхазия является её надёжным партнёром. Страны Евросоюза не признают независимость Абхазии, настаивая на суверенитете и территориальной целостности Грузии. И пока, к сожалению, говорить о какой-либо жёсткой позиции противодействия не приходится. Надо отметить, что эта стратегия реализуется грузинской стороной и в отношении Северного Кавказа, что требует от кавказского общества и, конечно, российского ответных действий. Процессы глобализации подразумевают не только усиление региональной и глобальной взаимозависимости, но и возникновение новых угроз безопасности, требующих адекватного и своевременного реагирования. Особенно актуальным представляется анализ этих процессов в Кавказском регионе, сложном с точки зрения культурного и национального многообразия, а также являющимся сферой геополитического противостояния. Афорум зызку атема ҳазну аамҭазы ихадоу акы акәны дшахәаԥшуа иҳәеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григорьев. Мраҭашәареи мрагылареи рҳәынҭқаррақәа имҩаԥырго аполитика Урыстәыла аинтересқәа ирҿагылоит. Иахьа Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара иҟоу аиҩызаратә еизыҟазаашьа Урыстәылазгьы акраҵанакуеит. Афорум аҿы иқәгылаз аполитолог Леила Ҭаниа илҳәеит, Урыстәыла афорум дуқәа анымҩаԥысуа Аԥсны ахаҭарнакцәа ааԥхьара роулар, жәларбжьаратәи аполитикатә аренаҿы Аԥсны еиҳа еицырдыруа ишыҟало, насгьы ҳҳәынҭқарра азинқәа рыхьчара алшара ишацнаҵо атәы. Ари азҵаара аус адулатәуп ҳәа азылыԥхьаӡоит лара. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаахоит акоммуникациатә ҭыԥ Кавказтәи аклуб ҳәа хьӡыс измоу. Араҟа ирыӡбалоит иара иалахәу ажәларқәа ргәы иҵхо азҵаара хадақәа. Урҭ рыдҳәалоуп ажәлар маҷқәа рхьыԥшымра ахьчара. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.